takulandiraniso akundidwa mvera pano pa Malawi News 24/7 lero tikupasani nkhani yomwe pali nyamata wina wake amene amapha komanso kugulitsa ziwalo za abambo. Tatiye tikhale limodzi kuti timve nkhani kuti kodi zimakhala motani kuti nyamatayo afike pa size yoti mpakana kumapha anthu ndi kumagulitsa ziwalo. Osayiwala kupanga subscribe, like komanso share kuti anzathu amvere nawo. Ndinanenera muja kuti kubwera kwanga kuno ndikulondola atiye Angomano ndapeza choyambirira ndithokoze kuti mwandilandira atiye zikomo kwambiri. Koma mwina nkutheka ndati atiye Angomano mwina munthu kamalitchula wekha dzina zimachita bwino ndayiwala china chake kapena kuonjezera. Hayi palibe zina ndiromoyo ene ndi atiye Angomano chabwino. Munthu wankulu dzina sitinafunsani. Ine zina anga ndi Steven Chautoka. Steven Chautoka. Yes. Pali nkhani ina yomwe ndamva yokhuza kugulitsa mwana kuti kunabwera mwana kwa inu kuti adzagulitsidwe ndi munthu wina. Ikuyenda bwanji nkhani imeneyi? Ndikukhulupirira kuti mwezi wa December mwezi watha ndinalandira uthenga. Mwezi wa December kuti ukhale watha wina chifukwa utali wa February. Uno February ya koma ndine kuti watha unzachero. Wa December 2022. Yeah, December. Ndinalandira nyamata wina otchedwa Manjolo amene amakhala mu dera langa lomwe lino koma muzi wa Mankhamba. Chabwino. Atafika pano ndi amati chief ndikufunani bwanji akuti basi pali nkhani yake imene yandipeza. Ndine mafuna kuti inuyo munithandize. Ndendati nkhani yanje akuti pabwera munthu wina akunduza kuti ali ndi malonda amagulitsa ziwalo. Ndinafunsa ziwalo za chani? Ati ziwalo za munthu. Munthu soma kugulitsa ziwalo. Akuti ntchito yake amagulitsa ziwalo. Ndendati wakuti ati muzi wano muno koma kumapeto kwa muzi uno malire ndi Blantyre kumene kumachedwa kwa group village headman Horace. Munthu amene amata kugulitsa ziwaloyi ndi wa muzi wano omwewo. Wa mumu. Yeah, ndi akuti ali nzache wakwaberewu amene amachoka ku Chikwawa boma la Chikwawa. Ndi amene amapanga naye business. Ndi nafunsa kuti zimenezi anayamba liti. Munthu amene mukunena yalipo anabwera. Alipo. Ali muzi momwe. Alipo. Afrika nthawi nayo. Tikandi mwe yocheza naye. Kwambiri. Chabwino. Yeah, ndi amati neyo ntatanduza mawota kugulitsa zona nankalipira kwambiri. Odi mafuna kumenya ndenda iweyo walakwisa. Fa munthu ndo waupando. Ndamuza kuti ndi ziwalo anamukalipira kuti onamva kuti munthu amagulitsidwa ziwalo. Ndi atabwera kwa ine ndamuza kuti walakwisa iweyo. Fa munthu yongata makuza za business ukanangomuvomera kuti chabwino bwera nazo cholinga choti timmange. Ndi umakankalipiraso sunachite bwino. Ndi chimene upange pano ukakumana nayenso akakuza kuti ndimagulitsa ziwalo iwe umvomereze cholinga choti ife timmange. Chifukwa business ndi yolakwika. Chabwino. Yeah, ndi anakumana nayenso kachiwiri. Atakumana pokambirana paja ndi anauza kuti basi panopanda kupeza nsika ku Blantyre pena paja nzungu ina chakufuna ziwalo. Ndi ndofunika iweyo upeze zinthu zimene umapangazo ndikuperekere kwa nzungu akakugule. Koma undiganizirapo. Ndi ali tikagulitsa 2 million. 1 million yo ikhala yako, 1 million ikhala yanga. Ndakuti chabwino. Ndi tipange motani. Ziwalo zimene zamati ziwalo zanji? Ziwalo za munthu. Za munthu. Chabwino. Yeah. Wina aliyense kaya mkazi kaya mamuna mukamfuna ziwalo titani tibweresa. Ndine ndamutuma unena kuti ukapita kumeneko ukamuuze kuti ziwalo akatenge munthu ngati amaziwa adi kupha munthu akatenge munthu abwere naye kuno. Ndi anayankhulana mmafoni mpaka anamujambula pa recorder. Ndi chifukwa chani munanena inu ngati mfumu kuti zisabwere ziwalo abwere munthu? Ndinaziwa kuti ndikanena kuti abwerese ziwalo ndi kuti munthu yakamupha. Sono ngakhale zikamba milandu kaya tikamba nkhani yanji koma moyo wacho suzapezekanso. Chabwino. Ndipo ndi anthu ndi aupandu naganiza kuti ndi bwino kwa manga. Chifukwa business zolakwika. Chabwino. Yeah, ndi anabweresa di munthu. Sono anthu anapita adi? Anapita. Atapita kuja anakakambirana mpaka nakupita kwa berewu kwatenga mwana wa zaka 9. Ndikubwera naye uzafika naye kwa Horace kumuzi kudalanga lino. Ndi anamuimbira phone nyamata uja kumuuza kuti basi business yatani yatheka tabweresa mwana. Mubulisa mwana mwana wamkazi wa mamuna wa mamuna. Okay, chabwino. Dikira nda foto kozere bwana aja kuti atani adziwe. Kunena ino. Ndana iyo jana ndimbira. Inu mnali ngati baya. Nali ngati bwana wache ufuna kuti ndi anyengerere tili ngati ndifande agule. Ndi woimbira na mafoni panoneka kuti aja ananena kuti bwana ndimuuze kena anasa ndimbira ine. Atandimbira ine basi ndi nawo zota lerolo thaina nso mubwere nawo anthu.
ya ndi kumadzulo mafuna musimikize ndisimikize kuti kodi ndizoona amagulisa diziwalo nanga iwo amagulisa kuti business yamaipangadi chifene nanenso ndimangomva sindiziwa kuti munthu amagulisidwa bwanji chabwino ya ndi chimene napanga around 4 o'clock nyamata uja anazabwera manjolo ndikundipeza pano ndi anandipeza ndili ndi anthu tili pa meeting zina ndi zina ndi naona kuti uyu wabwera akhuza kukhala kuti wabwera ndi nkhanicha ndi nasegula galimoto mwanga ndikumuza kuti lowa tonse tinalowa galimoto timakambirana mmene mujamo mwachinsisi kuti gulu limene nali panjali lisaziwe china chilichonse chabwino nkonkuno kunyumba kwanga kuno galimoto lake lili paseli limene lili paseli ndiye tikukambirana mmene muja basi kuti business yakuti yatheka munthu ja ampeza akubwera naye ndipo pano pakuyembekeza kufika naye kunyumba kwanga ndi nazo okay koma ndizoona kuti anthu amapangadi ati asimikiza mpaka kugwira munthu bwera naye chimene tipange apo wauze kuti munthu asavulazidwe pena pale pose abwera naye wabwinobwino muzakunzanoka abwera naye wabwinobwino njinga zafika kenaka eneyo ntaona njinga zija natuluka nyumba ndi nditaona anthu aja naziwa kuti kubwera njinga izi afika pa khonde mati 8 o'clock imene 8 o'clock ya usiku ndi ndinalandira atakulandirani zikomo kwambiri basi kwapasa malo ndikukhala ndi atakhala pamene paja ndinalonjera muli bwanji nonse tili bwino ka inu mwatipeza akuti tabwera ndi anayankha ndi nyamata kwa berewo amene anayankha nsanga tabwera ife bwana takupezani tabwera ndi business mubwera ndi business yeri kuti business yanji ataya mwana wali apa fana wakhala pakati pa amene ndi amene tikumugulisa mukumugulisa uyoyo inuyo business mmapanga nthawi zonse akuti mwana amene yo ndo nambala 5 kugulisa mwana atambana tani anayamba kulira mwana uja ndi akuti ife tagulisa pa 4 koma siku timagulisa athu atunthu ya timagulisa ziwalo timadula ziwalo ndikupita kukagulisa ndi nafasa nawo kwafusa sono akuti anthu ena amene amagulisa amagulisa ziwalo kwa inuku anabwera watunthu chifete nauza kuti ngati mumapanga di business yo mbwere ndi munthu watunthu ndi anakwanisa kubwera ndi munthu watunthu uzafika naye chabwino koma ni mwana wa zaka 9 ndi atakhala pene paja nemene mafusa kuti inuyo mmangulisa ndani ziwalozo chifukwa tikhoza kupanga business ndi inuyo mawa papezeke kuti inunso mwina mwatitchulanso kwa anthu enaso mwakatiulula mwatiulula inu business mmapanga ndana ndakuti akulu mchalo kuli munthu ina wacha amene amatigula ziwalo zomwe amagula kunchalo zimakhala makamaka ziti zamamuna za chikazi nafusa kuti kodi mmagulisa amuna kapena akazi ati munthu aliyense ali ndi ziwalo mamuna timatha kudula ziwalo zache kugulisa komanso mkazi ali ndi ziwalo zotikhoza kugulisa ndi ma business amene wandi amene ifeyo timapanga ndina tisowano mukuoneka osauka business imene yo ikhoza kukhala mwina ya ndalama zambiri inu mukuoneka osauka chonchi bwanje ndakuti inetu musandione chonchi ndili ndi zikatundu ndi ndi zinthu zoziyenereza kunyumba kwanga woti mutati muone kukhomo kwanga inuyo mudabwa kuti kodi mwana uja ndi mweyi koma kuno ndabwera ku business ndifache mundu anavala masilipasi komanso ndavala malaya osaoneka bwino ndenda cha bwino ndiye uyu mukungulisa ndalama zingati amene ndikungulisa 2 million komanso ngati mungafune munthu waje wa lubino apezeka wiki ya mawasita tikhakuta kubweresana munthu waje wa lubino ndiye waje wa lubino yo muzatigula 4000 chifukwa amene ndodulirako 4 million ya 4 million amene ndodulirako koma mwana uyu yopo ndi wang'ono muti pasa 2 million anthu amenewa sagulisa munthu amatha kugulisa munthu waje alubino amatha kugulisa amatha kugulisa munthu wabwinobwino ngati mmene ndilili ineyo amatha kumugulisa it means amatha kukachosa ziwalo chabwino ndi nafusa kuti sopano uyu yopo timabwera naye wabwinobwino inuyo muli ndi shuwa yoti mukhoza kupha munthu ndati tikhoza kupha maphedwe aje mmapanga motani ndizosavuta tu akuoneka anthu amamasuka poyankhula munakwefula ni macheza nawo bwino kuoneka ngati kuti ine ndi businessman wawo chabwino sono nyamata ujanso anatenga sana auze tupita kwa atiye ndi mtimaona lo masuka kuti tafika panomu tafika basi pansika basi woti palibe sochovuta china chilichonse chabwino ndinafusa kuti mmapha motani basi tikhoza kumpha ndi chisongole tikhoza kupaulo ndi peni kuti pasamalo kuti malo ndi awa tikhoza katani tikhoza ukapa sono munthu amakhala ndi magazi mukampha magazi ompanga bwanja ati kumbazenje kukwirira bwino basi konza bwino ndikutenga zimene mukufuna zokupa sana ndinati munga ngati mmene alili mwana uyu pano pakukuza ndi kuti muphe mukhoza kapha ati tikhoza kupha muratiuza pita kuseli basi muti pasamalo tigwira ntchito athu pati pamene nthawi imene mwanayo mmene amamva uthenga umene akulira kwambiri
amafuula ndine Mupangira pati pakumupa meeting imene. ndinali pakhonde apa upo khonde pangapo kwa Khonde iyo pakali pamene paja ndibe ndinakhala akanamuza mwana uja kuti mphwanga usadandaule iweyo wapulumuka moyo wako ndio utali kwambiri Mulungu wako ndi mizimu ya makolo wako yakupulumusa kuzafika kwa ine suphedwa panopa maisegula ni nyumba nawo zakazi wanga usegula ni nyumba mwasegula mwana uyu mumpase chakudya mumpase mazi asamba mumpase malo ogona abwino agone game yamba kusintha ya koma wawo ndamanga ndewo wanadabwa kuti akuti atimangaso ndinazafusa kuti kodi ine mumandiziwa fuso limene nafusa mukundiziwa ati ayisiti kuziwani iweyo amene umachokera mu dera langa lomwe lino dera la kwa Holesi umandiziwa ati sindikuziwani ndato dera lomwe lino ngalipe kundiziwa ati sindikuziwani ndati ndenda kumanganito mwina kumaliza kwa business yanu kukhoza khala kuti kukhoza khala lero zonse zimene mwapangazo zakwana lero lakwana la 40 loti ndikumangeni inu zoona anthu abwino ngati inu mungakatenge mwana uyu mwana amene ni mbale wanu ati ni mwana wache mwali ndati ukatenge mwana wache mwali kuti ukangulise amene anabweresa mwanayi ndi mwana wache mwali ati mwana wache mwali amanama kuti mwana wache mwali ache koma si choncho angoyandikana manyumba kutero kukumwachokerako ndipo poyandikana kwambiri nyumba pafupi manebazi woti amajerana so chakudya koma si ubale munakafikako hayi koma achibale wanabwera onse anafikako makolo ache uyuyo anaba mwanayi ndi makolo a mwanayo onse anafikako ndipo sewo ndakhala nawo pano 2 days ali pa nyumba panga pano kudikira kuti akumane ndi apolisi ati abomala tcholo ndi apolisi akutcholo anazakwanisa kubwera Sunday zimene zimachitika Friday ndikufuna mwina musanapitirize munasiyana bwanji mutauza kuti ndakumangani chimene ndinapanga nditauza kuti ndakumangani chifana khala pa chibenchi ndeni nauza kuti ndakumangani nonse chukani pamenepo muzakhale apo ndeni nacho sapa chibenchi pajandi kwakhazika pa cement ndeni nauza kuti ongola mendo ndana khala onse mongola mendo sanafuse fuso sanafuse kuzizimuka bwanji kana zizimuka kwambiri kuti kodi tili kuno ndikuti ndeni nauza kuti pano pasimungathawe mmene mwafika pano tilipo anthu 4 manjolo alipo komanso panali Jeke wang'ono Patterson Jeke so munalipo anthu atatu tinalipo anthu atatu komanso kuganizira kuti ndiwo aja kukhanga anthu 5 wa 6 anali mwana uja ndeni mauza kuti pano mmene makhala pa simungathawe pano pa ndi agalu mukathawa ndi kuthamangisa ndi kukhuzira na galu komanso ndikhoza kulasana ndikhoza kukatenga nthungo nyumba mukulasana ndi kuti mukhala pa mavuto chifukwa chani chifukwa cha zimene mwina ndi manjolo takuimba cheka mpange ni cheki mwina ndi manjolo programu yomwe ndabwerera ine kuno ndi imeneyi mukamamva zoti anthu akugulisidwa ziwalo zimakhala zikuchitika mwana anachoka kuchikwawa kubwera kuno kuti adzagulisidwe ndiye nkhani yomwe ndikuyisatira ine kuno atiye akufotokoza bwino lomwe amene tikumudikira pano manjolo ndi amene anapezedwa kuti akuwuzidwa kuti ine ndimapanga business ya ziwalo ndiye ndikuguliseni programu ikupitirira ndikupempheni mukhale pomwepo ndiye mwe manjolo uyu manjolo amene manjolo amene anabweresa nyamata ndi Jeke Patterson akuti pano pali pa mankhamba skulu koma magula mafuta kuti aike munjinga ndi ongulisa mafuta wafika pano pa kubwera posachedapa atipesa pitirizana fumu ndi nakhazika pane pacha ndi nauza kuti pano zothawa palibe mukathawa ndi kupwetekani kamenanso ndikumenya ndi molakwika mwina ndikuphani chifukwa choti inuyo ndi anthu oyipa kwambiri ndiwoneyo sina muthenga unolepera ku polisi uthenga tisanatumize ku polisi komanso akomende polisi ngasa kuziwa chilichonse chifukwa akomende polisi mwina mutabwererawo kuti ndizakhale pakati savute kwambiri kwa community policing fine akachitira muzinda amene amene wanalasa kuziwa kanthu ndi pamene ndakhazika pamene paja mtima wanga unakwera kwambiri ndatenga mwana uja chifukwa chakulira kumulowesa nyumba mwanga kuma name nyambe mambama munene sindikonda kumenya anthu bali uthindo wanga kuma napsha mtima umaona moyo ukupita mwana maona mwana uja ndi chithunzi china chache ndi mwana yana fotokoza somano kuti chinditengera nditenga kwathu dzulo sana ndipase chakudya chilichonse iwo amaphika sima ndikumadya ine ndikundikhazika poteropo ndi amanena kuti chinthu chopita kumalonda sichidya ndine ndi madabwa kuti kuti akunditenga kuti akukandisiya kuti fapo nditenga mwanayi amene akupita naye nditenga kwa wananena kuti tikupita nawo kwa bambo wako mwanayo bambo wake ndi mai yake anatangosiyana kumene ukwati ku court la Chikwawa wiki yomwe yathayo ndi panongotha 1 wiki chabe chisiyanane cha makolo acha banja lawo ndikupezeka kuti mwana uja anamuuza kuti bambo wako achoka apita ku Blantyre
ndeweyo ndifana ndikutenge upite ku blante kwa bambo wako kuti uzikadya bwinobwino uzikagona mmagesi kwakhale malo abwino kwambiri mwana ndikutenge ndiye mwana uja sana sazike makolo anangonyamuka kuma musata munthu uja ndi anazira naye kuti mmizimbe ndikwadusa kankhalango kena kache kwako akula bwinobwino mwana kwambiri chabwino akadusa kankhalango kena kache azatondo kwera minibus kumabwera mtundu wa blante ananyamuka nthawi yanji kumene apo nthawi sinafusa simunafusa koma mmizimbe mwina koma ukuku anafika cha kumasana ndithu mena amafika yo amafika yo anafika masana anasafika pa chazonda ati mungu kumwa pang'ono ndapase moni awo okay mwata community policing chabwino tikumbuseni dzina licha dzina ndi Stephen Chaotoka inakupeza ne bwanje nkhani kwambiri mena longosolera atiyeyo kumayambire kuitafika timazisatira limozi muherekeza kunena kuti kwambiri kumena longosola atiye nkhani manjolo ataziwisa atiye so ina anandiziwisa ndikumatha kumalumikizana ne manjolo uja nayo odabwa namba zachitika hapo zimene zingata community policing siku ilili limene tikamva za uthengawo sinalo odabwa fempekezera zo chibadwire ni timazimva koma nadabwa kwambiri siku limene anthu aja anapezeka sopano kuti zikuchitikadi kuti izo zimene takhalira tikuzimva paziko pano muja zinali zoona fe uthenga chatangobwera basi kumalumikizana ne manjolo chati mazoona ngati nimene zimakhalira mpekesera kukanga kuti siku iyi pamene zikafika kuti lero munthu uja wabwera ndipo ndu yali apayi inaoneka ngati nautolo inenso sinazikhulupirire chifukwa ino timene takhalira paziko pano tikangomva zoti kuli business ya ziwalo mwina mumpekesera kumamva zoti kwakuti mwana wasowa kapena munthu wasowa koma ife tikangomva ngati mpekesera itafika mu siku ili ndi pamene ninazizidwa nditapezadi anthu aja mena longosolera atiyewe ine nditafika nampeza mwana uja ndithu akuonesa kuti akudya wapasidwa chokudya mena longosolera mwakudya ine kuzamuyang'ana mwana uja ngumpeza kuti ni mwana wa nzeru zache siwoyerekezaso kuti ndi ananga tongoziyendera kuti mwina majana makatoleza kunsika iyayi kuti wachoka pa khomo ndioneka kuti mwana wachoka pa khomo pa makolo ake kumufusa uli pa skulu ndili pa skulu uli Sunday chani ndili Sunday free kuzaoneka kuti pamenepo ndi pamene ndakhala kuti ineyonso thupi langa lafoka ndi pamene inaoneka kunena kuti tayamba kulumikizana ndi apolisi mamwe ya polisi yakutcholo timagwira nawo ntchito molumikizana bwino chabwino imapezeka kunena kuti timati tikapezeka kuti ndi vuto lili lonse amathamangira kuti amatithamangira chabwino muchimene chija titayimbira foni sana chedo kubwera anabwera usiku omwewo Rubino akanakatenganso siku limene anasimikiza kuti amasimikiza kuti pa follow up asowesa amati ina ndacha Rubino ndasowesa anthu 5 and follow wa 5 ndi mwanayi nde wachi Rubino timatha kugwira wabwino timagwira ndiponso timakagulisa kunjalo nde kwa ine chomwe ndingakambe chona wacha Rubino akuti 4 million so pano wabwino 2 million akuti chifukwa cha mitengo ikusiyana akuti anthu ndosiyana nafusa zifukwa zache kuti usiyanisa bwanje mitengo potonso wandi anthu ndanakamba kuti wacha Rubino ni munthu ofunika chifukwa ziwalo zache timagwisa ntchito zambiri pamene munthu wamba mafupa aje ndopanda ntchito kwenikweni ndiye timangotengamo zimene tikufuna mmene momo zimene tikufunazo ndizoti inuyo mukatiuza kuti mufuna chakuti ife tichosa zimene tikupaseni chifukwa inu simungathe kupha koma ife ni ntchito yathu ndiye kuti tuma kuti phani tipha basi titenga ziwalo tani tikupasani zimenezo ndi zomwe zimakhala zikuchitika m'mamidzimu takhala tikudzimva nkhani zonena kuti mpaka pano mayankho samabwera kuti kodi ziwalo zimenezi zimapita kuti koma amene timagulana timakhala tokatoka amalawi koma zimapita kuti ndikutheka mwina wanu anasowa samabwera mpaka pano ena ake anachidwa nchidwe ngati umenewo komanso ndikutheka mwina milandu inakupeza ngati imeneyi koma simunatengepo gawo lothandiza kupeza anthu amene amachidwa nchidwe umenewo kusatira nkhani imeneyi padakali pano tikudikira manjolo imwe nkhani inampeza akulu mwina muli choyankhula tikudikira manjolo ndikuona kuti kuzigwedeza cholankhula chimene chingakale pano kuti sikuti ni mawu ambiri ya chifukwa chonoti ngati inunso chifukwa chakubwera kwanu tatha kuoneka kuti nkhani itakukhala ndi sogolo labwino mmene mwakhalira mwalongosolera apapamu nimene ife yonso ngati ine Stephen Chaotoka nimenenso ndakhalira ndikumaganiza kuti zimene zimachitikadi nde apapa ndi chamwayi pene mabwerera inu awawa akuntchula munthu wakuchikwawa titafufuza kuwayimbira anthu kumene koko ngati achibale cha mwana amene anagwidwayi alongoswa kuti munthu alipo ndipo kuchikwawa kuyendwa makobiri ache
ndikuti kuchoke munthu amene kuchikwawa ndi wandalama, munthu amene akutchulidwa kuti amapanga naye business iyo kuchikwawa kuoneka kuti ndi wandalama. Ndiye kuti kuchokera ngati apapa ndiye kuti mene muli lino atolangani kuphatikizaponso ngati apolisi fetu kunena pano munthu ali m'manja mwa apolisi. Pamene ali m'manja mwa apolisi ife wachoka m'manja mwathu. Ndiye kuti kumene kujako ife tikuyembekezerako mwachidwi kuti kodi ataulula kuchikwawayo kodi apolisi apangapo chani, kodi inangasogolola chera nkhani imene ndiyoti ndiyotani. Koma pamene popo ndona kuti sina chono khala chokhweka iniyo pobwera chifana kuti ngati mene mangobwerera inu kuti inu mulumikizane ndi apolisi kapena mulumikizane ndi ena acha amene ali pasogolo pokhuzana ndi nkhani zimenezi kuti inu muwapeze ndipo savota. Koma chimene chimavuta nkhani zambiri ku polisi kuja sizimaoneka midiwa chifana mwina anthu ozisata mwina ndi ochepa. Chifukwa chonena kuti ngati ife kumuzi kuno sitingakwanise kukafikira amene aja ndikukafunsa mafunso timangokhala koma ndikumavutika mu mtima kuti koma ndizoona pa nkhani yakuti ija munthu uja anatulukadi timaoneka kuti ngati munthu chotulusidwa ku polisi kapena pa khoti olotita nkumana pa njira sitingamfunse kalikonse malamulonso amamutetezera. Ndiyo kangati kuti niyo kungobwera kwanu mene mabwereramo tikuyembekeza kunena kuti chachikulu chichitika chokhuzana ndi nkhani imeneyi. Sogolo ngati ine mmaganizo mwanga ndingakhala osangalala nditamva zoti wakuchikwawayo wayankhapo mafunso pa nkhani imeneyi. Amene akutchulidwa ayi wayankhapo mafunso. Chifukwa chanena kuti ngati mene mwalankhulira kuno kuti mukamachoka kuno mukapeza makolo acha amwanayi amene onde kuti munthu yakumuziwa akamutchula kuti amene ndi wakuti munefe pakutivuta kumutchula nanga sizinayo ndi ngati yachilendo ndiyo ikutivuta kutchula koma ndikuti apa ngati zili choncho amene akamutchula amene yoyo ndikuti popeza awo anthu awiri wali m'manja kale mwa apolisi ndikuti ifenso mwina mitima tikhala pansi tiona tsogolo chifana kuti mene talongosowa kuti uni mwayi tikangomva koma lero tachita kugwira ndikuona zinthu zimenezo sizikusoweka kuti zingothera pona ndikugwira payi. Zikusowekazo zifike pa mapeto pa nkhaniyo kuti kodi anthu amene aululidwa awa kodi chachitika ndi chani. Fenga tife amene tinamvesesa bwinobwino ndi atiyewa ni manjoloyo nkhani tinayisatira mwachidwi mpaka tinakafika ku khoti moti mene amaweruzidwa mene amagamulidwa tinali tili pomwepo. Koma mwakachetechete dzulo agamula mlandu dzulo titafika ku Tcholo polisi timakangoona kuti kodi nkhani yayendesa motani ndiye tinaona kuti tikamvesese tinakumana ndi apolisi ena ndena omwe chokambira nawo ndi amati mwachita bwino kubwera nkhani yanya matanu aja kwalowa lero kuchani ku khoti ndiye mukakhalepo ndiye tatoke tinakondwera ife tonse tinakumana ineyo Nyamata wanga community policing plus inso Manjolo tonse tinakalowa mkhoti. Mlandu unayambika alawo ndi 2 o'clock ya masana ndatafusa Nyamata aja onse anavomera mlandu tia basi chilichonse chimene akamba apolisiwa ndi zomwe ife tapanga ndi zimene timapanga ndizoona kuti kwatiye tinafika dini mwana komanso mlandu unena kuti takhala tikusowesa anthu ena nkhani yonseyo palibe funso lina lililonse imene tingafunse kapena kukana tikuvomera koma tingopempha khoti kuti mukamapereka chigamulo mutiganizire kuti chepeserako pang'ono chifukwa kunkuyamba kumangidwa sinambe tamangidwa apo nde majestic ananena kuti basi panopa yankani phone ndikulolani kuti ndizalola wa pa program aziyankha phone chifukwa awa ndi atiye komanso tikudikirira Manjolo amene nkhani ikunkhuza mwina akhoza kukhala Manjolo yemwe koma mwina akuyankha phone nkhani nkumakhala imene anthu akuyembekezera tsogolola nkhani imene izikhala motani anthu akamatchulidwa kuti wakuti ikunkhuza ife ngatatola nkhani timabwera pano nkhani izi mukadzimva mupange act muchitepo motani. Program ikupitirira ndikupempheni kuti mukhalepo Manjolo amene timamudikirira amene aliso ndi nkhani yoti atifotokozere alongosola mfumu iwo ngati mfumu amene zimachitikira koma kutika Manjolo ngati munthu amene nkhani inampeza nayenso akunena kuti atilongosolere kuti anakumana bwanji sichoncho afumu Manjolo ndi ameneyi ndiye ndifunika mu lankhula mwa ndi masula ndi yankhwale naye kwambiri lankhula naye ndathokoza munthu wankulu choyambirira ndipepese takuyendesani mwaphuma right munali patali nali patali eti tikumangoti Manjolo koma mwina dzina lonse ndi ndani dzina? Okay, zina langa ndi Eva Lanken ya Shamida Manjolo. Chabwino Eva Lanken Shamida Manjolo. Muno kuno kwatiye mukhalira kuti? Kuno kwatiye angomano ndimakhalira kwa group village headman Mankhamba 1. Mankhamba 1. Nkhani yomwe yachitika inakupeza nino inayamba bwanji? Nkhani inayamba ngati mukukumbukira tsiku I think ndimakumbukira panali pa 13 December 2022 imini inali chama past 9 mawa nimachokera kumunda
ndiye ndili mkati moyenda ndinali pa njinga yomwe yangayi ndi pamene ndinakumana ndi amene akunti Chidoti ndi munthu wokuti iye amandiziwa A to Z chifukwa munda wanga uli dera la mfumu yakeyo ndi anthu okuti amagwirako ngati ganyu kulima so iwo amandiziwa ngati wakula anthu okuti amalima munda mwanga koma ine sindimatha kunzindikira kuti munthu ndi chani koma ndi munthu wokuti ndi mamona ndi anthu okuti aganya koma amene amapanga kunali munthu amene amapanga mundamo ine ndikangopita kwasiya ndalama so iwo ajana ndi chithunzithunzi yona kuti awa ndi bwana athu amatilimira so ine sindimamuziwa koma iye kuoneka kuti amandiziwa chifukwa cha kwalima mmenemo choncho monitanga ndi amene amamuziwa bwino kuti uyu ni munthu wokuti ndimagwirana naye ntchito limodzi munda mwanu wakupezani wandipeza ndinali ndili pansewu wandiyimisa bwana ndimakufunani ndati mandifuna right ndinayima kuti ndikupezani ku nyumba pali zokuti tikambirane ndati pali zokuti tikambirane okay I'm fine poti inenso nali pachangu ndinanyamuka kumapita siku limene analonjeza kuti andipeza pa nyumba sala ndipeze ndinalibe nazo nakasifa anthu a business komanso otifuna makhala anthu ambirimbiri ndi pali anthu ena poti amasangalatsidwa akaona ndi munthu wina kungolankhula nimapanga za fertilizer nimapangaso za chimanga zigulisa chimanga ndiye ndati amene achapunda mwina akangofuna ngolakalaka kulankhula nafe basi nazitaya tsiku linanso ndili pansewu ndikuchokera kumunda kuchoko kaona ndinakumana naye chifukwa munda uli muzi umene anakwatira iyeyo kumene amakhala ndinakumana naye so pansewu ndi pamene akandiyimisa kuti bwana taimani ndi chifukwa chokuti anandiyimisa siku lina kundiuza kuti abwera ku nyumba sanabwere zinandibowa koopsa komabe ndinangochichosa ndayima ndi pamene ujana ndiyimisa kuti yemwe abwera sanabwere lero sakundiyimisa andiuza chani koma ndingoyimabe komabe ndinali wonyinyirika kwambiri nditayima ndi pamene akati bwana pepani tisikuja ndinalephera kubwera ndati okay chifukwa chokuti sanali mmaganizo mwanga ndinali wonyinyirika ndinamusiya kuti nansira mbali ya chofotokoza ndiye ndati okay chabwino mmati bwanji ndi pamene akati pali mbali wanga wina ali ndi business so business yo ikufunika kuti muisakire misika ngati misika ungapezeke iye azitiganizira si business yokuti ife tigule yakuti koma musake nsika ukapezeka nsikawo azitiganizira right business yanji ndi pamene zinatenga mwina 30 minutes kuti afotokoze bwinobwino kulephera kuti pali business iyi koma ikatheka azitipasa ndalama chifukwa makhala ngati kuzungulira naye so inenso ndani ndichidi kuti munthu pali business iyi inenso munthu wa business so ndimaona ndi business ya mbali yanga mati mwina ndifetereza chimanga ine ndipeza ndalama kupeza kuti munthu uja akuzembazemba kwa 30 minutes so ndi pamene ndamuza kuti inu mwasangalatsidwa kuti mupange business ndine mwandipeza komano sizikutheka kuti muli masukire business yokuti pange ndimuganiza kuti business mukamanga kuti pali business yolo munthu kwa munthu yo ndikampeza ndizikamufotokoza kuti business yanji ndi pamene sanatenge nthawi kufotokoza kuti ndi business yaziwalo nakhala most mwina 5 minutes ndikulingalira kumango muyang'anisisa mwachidwi ndipo sinaphetire mu 5 minutes imene ndimuyang'ana ndi pamene ndinamuuza kuti ine business imene sinamve pafiki ndimamva maradio kuti anthu amapezeka ndi ziwalo koma zokuti kuli nsika kuti umagulisidwa ziwalo ine sindikuziwa so chimene ungachita kuziwa usafunsenso munthu wina ngati ine kunkhani imeneyi chifukwa zikusiya m'mavuto ndiye anandivomera okay chabwino analioneka bwanje munthu ndi makobidi yake iyayi za makobidizo ndi ayi sioneka kuti ndi wandrama ndionekabe wonyozeka kwambiri ndi ndrama zikutali ndipo nali okhumuna ponduza nkhani imene pamene nafotokoza kuti usauzenso munthu ina chifukwa zikusiya m'mavuto chabwino ndakumvani ndiye nditangunyamuka pang'ono kuyenda pali zinthu zingapo zimene nalingalira iye uja namuuza zimene zicha okay right so iye uja picture kapena mphamvu zomanyamuka nkubwera kundipeza ine kuma ndisuza za business kuti ndisake nsika mphamvu zimene zositenga pati anditani ndi pamene ndinanyamuka kumpeza zanga wina chilima ndi Patson Jack ndakumana ndi wakuti munthu uyo amakhala kwa Holesi wanduza kuti amapezeka pakuli munthu amene akupezeka ndi business ya ziwalo ndipo amati ndisake nsika tikagulisa azitipasa ndalama ngati ife anthu kuti apeza nsika ndi aseni nkhani kuti andisausa kopya sindikuziwa kuti yeyi zimenezo wazitengera pati ndi pamene akati right amene itu tipangezo kuti timugwire chifukwa kuziwa tikalekerera tikhangata kwirira mwala ikhozo zapezeka kuti ngozi imeneyi mkati mofufuza afufuza nsika waupeza azapanga mwanako even akazi wako kapena mchemwali yako kapena mwana wa chemwali yako even amayi yako amene ndezi zakhangati ndivuto lokuti walino unaliziwa chifukwa chotilekerera lizapeza kuti akupweteka ndi amene timugwire ngati apo plan ndiona ndi pamene ndinati magwiridwe chamene timpange bwanji ati amene ndikuti ufuna kubwerera kwa muza kuti nsika wapezeka ati right ndi ndinabwerera
ngatenga phone yanga kwa mpeza sinali siku limene I think imene panali pa 14 December ilo panali pa 13 first day kundifotokozera pa 14 December ndipo pamene nampitira ku nyumba sopano munamusalira ku nyumba kwache ndapita kumene kuja nampeza kuti kulibe napeza akazi iso napeza kulibe koma machapa kunsinje wina aja pa nyumba pacho panandikira nsinje ndafufuza anthu anandipasa mapo pamene kanaza kuti nyumba yake ndiye ndafufuza pamene kata iye kulibe koma akazi ali kumadziko ndi munthu amene anandiuza kuti ali kumadziko nantuma yemwe wapita wakauza mayi aja abwera bambo ali kuti akuti ali kwanza wina aja kuntundako ngati amene mungakandiyitanira kuti andikaitana anapita wakaitana anabwera wachikulire takulandirana okay fine wandipasa moni pamene kata muzindiperekeza chifukwa palizo kuti ngumvana ziwiri zitatu muzindiperekeza pamene kata okay fine tanyamuka kumandiperekeza akundiperekeza pamene kayamba kuti blaza yes I think tinakumana siku nacho munipeza padeni simunabwere ndi siku nati nakumana mwanduza program ya business ndi ninangodandala kuti business ya manduza pamene uja mpansewu business yaikulu komanso manduza pansewu ati ineso ndinadandala kwambiri pakutengera malo amene ndinatani ndinakuzirani naona be kuti sinachite bwino ndati okay ya ine kubwera kwanga sintundu apatali pa ntchito imene ndiluma yosaka nsika ngakhale tisanalumikizane bwino kwa ine kukuvomezana kuti ndikasaka koma nsika uja ndinaupeza mwachangu changu ndaupeza nsika uja ndi pamene ndabwera motumidwa ni nsikawo kuti nsika uliwoni sitizo mbali yanu zimakhala motani nankhatitani ndi pamene akamba introduction kuti ayi timatere nde chimene ndabwisa timatere wake otani ndi pamene amati timapezeka nazo ziwalozo munthu iye kwambiri kwa iye samazika kuti iye amapezeka nawo koma amakamba za munthu wina kuti amapezeka nazo ziwalozo amapezeka nazo ndati amapezeka za mtundu wanji pamene akati za lubino amapezeka nawo so amapezeka ndi ziwalo zina zilizonse kuti apa ndauze mabwana kuti business itheka kuti kwambiri business itheka ndati okay ndechabwino mukatero mumagulisa ndrama zingati ndi pamene akati azizatengera mabwana kuti agula ndrama zingati okay ine wopeza nsika ndizadyapo chani mwayamba kumuyika mu game na mwayamba kumuyika mu game kuti akhale ndi confidence ndi pamene akati okay inuyo business ikachitika sitengera mabwana awo kuti atipasa motani ndi pamene tingazaone kuti kapezeka tundi aka titere ata okay popeza ndikhala opeza nsika mwina ndizingokutumizani koni ndiyeno ine ndizaziwa bwanji kuti business yatheka ndi ndrama zapezeka ndizi tikugawana motere ndi pamene akati sitipanga chinthu mukubisirani ya chine chonse tizikhala kuti tikulumikizana sinsika maopeza ife singakhale mphamvu olamulira nsika munatipezera munino okay ndi chimene china ndidabwisa panali mafunso iye samati ziwalo zija sizipezeka ndiye zini munthu amene amapezeka ndi chimene china ndidabwisa kwambiri kuti ndione kuti iye akungozembera ndi mwini yake ndimampasa funso lona kuti oyeneka kuyankha si iye koma mwini acho waziwalo so amapezeka kuti iye uja wayankha lese ndimampasa funso lona kuti ngati ineyo wogula wokopeza nsika ndakagulisa muzanditani kuti adikirire kuti answer imene ichoke kwa munthu amene amagulisa uja apeza kuti uja mandiyankhira ndi amayankha kuti chani amandiyankha kuti ndi pamene amandiuza kuti ndizatengera kuti kodi ndi mabwana utamvana motani kuti gula motani imene ngasapezekeyo ndimene tingamazagawane pakati pa inu ndine ndimene nazo akuyankha mmalo mwa ujayo mwinacho wa business akumuyankhira mnazo kuti nesi amapanga zimene pamene nazo kuti iye amapanga mosakedwa naye pamene namfunsa kuti nanga sinamuyika mu game ndinafunsa kuti koma inuyo chidwi chondipeza kuti kuli ndikusakireni nsika chidwi chimene chino munachipeza motani munachitenga pati kapena ni ndana anakusiyana ndikhulu kuti munampeza nkuluja business imene kukhala ngati amamveka nayo kapena amapanga ndi wakati ya ndilankhule mopa Mungu ineyo mwina simukundiziwa kwambiri koma kumunda kwanu malimisa kuntundako ni mapitako kumakalima nawo ndipo ganiza kuti inu mangobwera kusiya ndalama kumapita chani nthayo khala pansi sinaziwe pamene nakhala ndi chidwi kuti koma bwana aja nango afusa sangati sakire nsika koma ndikanena kuti ni munthu wina yake amene anandiuza kapena nepo kupezani nimakupezani kuti wina cho ndiuza kapena business ndipanga ndinu kapena nsika mukuziwa ndene kunamizana koma kunali kufufuza ya right acha bwana pama nsika wapezeka pamene wapezeka nsika panga ni china chilichonse mabwana tikati kulumikizana nawo muzituuza pamene akati okay chabwino tinasiyana motero musiku limene ndi pamene nanyamuka kumpeza msanga uja nampangira play audio imene ni mampanga record uja mampanga record yes zonsezo zomwe tinakambirana musiku limene zonse tinali pa record so nampanga zimene zijawa bwana msanga uja nampangira play ndi pamene anamvera pamene akati titani ndati okay kuziwa apapo tipite kwa agogo atiye akuti yes imene ndi plan yabwino ndipo tinanyamuka imene inali chamma past 6 madzulo kunyamuka atiye tinapeza imene chamma past 6 ngatesa 27 kwapeza kuona ndi audio inali yaitali pafupifupi inali 16 minutes kampkena
ndati tikuti apangire play tichedwa so tinango afotokoza introduction meta endera tinapezedwa motere nde pano zafika mu ndime kuti munthu wativomera kuti nsika ulipo katundu apezeka ifeso tamuza kuti nsika wapezeka titani atiyeni pamene atiye akatiuza kuti okay right nkhani yabwino inuyo mwachita bwino mwanifikira amene mulimbikiseni kuti batani abwerese koma mumuze asabwerese ziwalozo abwerese munthu aja wafulu chifukwa wani tikupanga plan kuti anthu ati agwire ndati ya atibweresera ziwalo tiagwira kodi ziwalo tipita nazo kuti tanthauzo likhala chani mupeza kuti muyang'anisise taluza chinthu chimodzi tikhakuti taluza munthu basi nzokuti iwo tangomangidwa pamene anatibweresera munthu iwo amangidwa komanso munthu nditani timpulumusa naona kuti decision imene anapereka tiye inali yabwino kwambiri tinasirana ndi atiye pamenepo tapita ndi pamene ndinapanga chisankho chona kuti iwowo ndisayimbire ne phone koma iwo azindimbira phone ndipo zimathekadi amandimbira phone mandipasa update pano zili motere bwana msadandaule ndipo mnakauza zimenezo kuti kufuna munthu wafu munthu wafu so imene naliko nayimbira ngati kunali kulimba phone kwanga koyamba kwayimbira kunali kumene kuti akulu mabwana aja andimbira pa phone akuti ali ready koma chabe akuti musabwerese ziwalo mutibweresere munthu wafu azakonza okha makonzedwa ake nonse mungawadziwe ndio amene akati asivuto limenelo right takhala ndi amayimba phone bwana msadandaule tozika zili motere ndati mabwana asakuti kwa manifusa apa tena kuti mundu anapita no ndiye kuti kukasitamanga anali kukasitamanga so pano kusaka masakira akatero kumandipasa maupdate msadandaule siku lakuti zitheka sikuja likafika nde anthu amene ndimakhanga tiso ndimakwira nawo ntchito like ngati atiye ndi nzanga uja anthu amene ti kuyendesa deal ija chifukwa ngati kumakhala mmuzi mosemo uno ndi muzi umene ndimakhala timaziwa anthu atatu atiye ni nzanga amene ndimakhala nayo jamene panati chinsisi chachikulu kuchokera December kufika pa 27 panati chinsisi yone kuti even January even ine wakazi wanga samaziwa kena kasi kuti chikuchira nchani paka kufika na siku limana gwidwa anthu paka kufika kuno kwati yonda sazo kuti nkunja kuyenda yani chinali chinsisi osali masewera ndeta endesa zimene zija iwa jaka basi mwani pasa update ndiyeso chinthu china chimene china ndikhalisabe kukhalabe kuti ndilibe mphamvu samayimbire chifukwa even atiye ndimalumikizana nawo tinalumikizana nawo tilo kwiziwa koma atiye soso anandimbire phone kumati kodi program ija kuti bwanji anandisiya nzanga ujanso kuja anandisiyana khanga deal ija ndikungoyiyang'anira ndekha kuti kodi deal imene motani atiye akesa kundifunsa so update kuti ali motani okay nanguti right tiziyendesa tona nzanga uja ndimakhala ndi mozo mokumana kusiyana osandifunsa kuti kona sanyamata ya pano zikuti bwanji mangu ndiyang'ana koma nyamata jakandimbira ndi malimbikisa kuti mabwana ali ready nde pa 27 January ndinanyamuka mapita mmulanje ndafika pathunga apo ndi pamene ndikalandira call ya nyamata amene mali mlumikizana naye amene amakhala mmuzi mwa Holesi amene amene anandiuza za amandisasa za business ndi amene amayimba kuti bwana muli kuti ndi nanguti andatalikira pang'ono akuti tu deal yateka motani akuti masi katundu pano wabwera ndi kunena pano nyumba kwanga wabwera katundu wacho kuti akuti amene munanene na munthu wafu wabwera simuna mmenye simasandosa vulala pena pena kuti ayo still ndi bwino ndati right kani yabwino ndati panopo ine ndikuchoka nachoka chifukwa kuti sinaziwe simangonduza lero pompa ndi mudzomba pakutengera kuti ndimapita kumulanje ndimayendesa zofunikira ndi kuti ndibwerere naona kuti sizikita bwino koma kungu alimbikisa kuti ndinachoka ndali mudzomba ndi panopo ndikuchoka mudzomba ndikutani ndikubwera ndicho linga kuti aziwe kuti communication ili bwino komanso azilimba mtima komanso ineso ndinalimba mtima popanga izo kupoziwa kuti munthu sangachoka kuchikwawa ndi deal imene talumikizana nthayo sei wafika mwa Holesi andone kuchedwa abwerere nazo kuti asatheka pompo naimba phone mene mati kupanga zimene zo record inuyo chifukwa ndinafusa zakale zambiri sindiuza kuti ma price kwambiri ngati wewe kuti ulandire ufuna wanji price zinalembana kumbali price kuti ndandire monga ngati salary kashi yako wewe kuti ulandire ufuna banji ndakandirana huko okay ndei ukuziwa zona kuti nangasiya wori kabwera likhale kuti ino ndifeta mvana kale ndene mafusa kuti uyoyo ngati wina tikukamba apa kuti amene anandi wapezeka ndiye wewe uzafuna bwanji wina ndikukamba papo ndikulera uyoyo tikukamalizana kumene kuti akhoza kupezeka pena paja amene azafunika ndamu zinga amene ati zafunika tu 4 million 4 million okay chabwino nde azabwera wafulu alubino yo kamene azangobweresa mabasi apopotu adzabwera wafulu okay chabwino ngeno wapopo nangasi direction ilipo nde apapo madende masama chete panga mota nangasi tikutengera tikakumana tikumana oti khani mabwana ochimpwirikiti ndeti mafuati ziwetu nkhani ya ndrama mene muone na mababa
iweyo apapa wafika munthu amene ready ndi iweyo kwambiri ufuna bwanji nithankhani kuti tithanirane to apa kuti nthawi tikapa chimpwirikiti wakupita iwenso ndikuti muyende zina nkhani za ndalama zimafa kwambirana apapo apatu nitane ufuna kuende abe ikhala 2 million ifunika 2 million pakatundu amene pa munthu amene muli naye amene akufunika 2 million choncho mukabweresa lumino ikhala 4 million okay nditu chabwino komano ifeyo timafuna zinthu za chisawawa mabizinesi option amenewo nuziwa ene ko yawe ni mapanga rekodi ndi pamene naitembenuza kwaimbira gogo atiye choyambirira atiye kungoyankhula nawo kungowapa samoni anandifunsa kuti kodi program ija pano siyakukanikani basi undifunsa atiye ndenda pamene ngati kuti kuchimenda imbira nkhani yake ndimene program ijatu yatheka motani kuti akuti katundu uja wabwera abweresa munthu wafulu nati ndeno muli kuti nauza panopo ndikupita mumlanji so ndikamabwera ndizipanga zimene zitizoona kuti zikhala motani koma nyamata communication pakati pa iwo ndine nderi bwinobwino ndamene akati okay right ndinanyama kupita mumlanji ndapanga zimene zimafunikirazo ndinango zithawanso potengera kuti ndinali pa pressure nyamata jama ndimbira mafoni ndene ndinali pa pressure zijaso zomwe mayendera zijaso sizinaende imene ndimafunira zinakhala ngatibe ndi temper ya anyamatachi kuthamangira kuno ndikubwera tikufika pena kuti pa chinthebe pa school ndi pamene nandira school ya anyamatachi ndi chifukwa kuti ene call yawo ndimapangira press record ndapanga record pamene amayamba no kufotokoza koyamba ni munthu amene anabweresa business kuchokera chikwawo bwana ndine amene ndabweresa business ndati right akuti pano muli pa ndati pano ndili pafupi kwambiri kuti ndifike okay chabwino ndati mabwana so apa ndayimbira ari ready ndi pamene akati okay ndi ndati okay guys tikupita ku business sichoncho akuti ndati ndifuna ndiziwe business ndi yanu mabwera nayo imene ili pa ndalama zingati kuti ndiziwe gawo langa chifukwa kuti kwakumani mabwana akakupasani ndalama ni nkhani za ndalama zovuta ine mukakhala kuti mabalalika ni ndalama zija motani sitikasiyana ko bwino ni nkhani za ndalama pa business imene yabwerayi ndi yazingati na gawo langa ndi zingati pa phone ndikupanga record pamene akati business imene iyi ikufunika 2 million right ndiye muna fotokoza mkatingati mukuti arubino so sinkhani nde imene itine kuti itekanso sitheka ndi pamene akati yes wiki yamawa tikubweresa arubino ndati ndikufuna ndiziwiretu mitengo kuti sikuna tisazada abwane mitengo mundu uziretu gawo langa ndiziwiretu kuti diru imene yabwera ine zanga ndizidya pomwe kuti ndiona kandoza kuti arubino yo ndi 4 million uyu 2 million chifukwa chakuti ndikuyamba uyu wa 2 million yomutengapo 1 million koma arubino wina ene diru muzidya 1 million arubino yo kayabwera yanu so muzokuti ndi 1 million that right ndakumvani bwinobwino apapa mabwana wao ali ready ino mwafika kumeneko musadere nkhawa china chosa papa chitheka menemo amusunga kwawo mwana amusunga nditani zandikhuza kuona kuti wa business get serious nditatembenuka ndi record imene kuchokera kwa Chinthebe kuwapeza bwana tiyewa atiye ndabwera bwanji nangu amagira pre audio imene makambira ndanya matachi ineyo fuso langa ndolochepa kwambiri iwe ndiliona kuti respect wewe kwanisa unapangapo kamera ungoyamba kumene kamera ndi zinthu zokuti first timafuna kusewera na magame amene wa Madrid game simafuna kusewera ndi ana ndeti for iwe unapangapo ndokuti sisa hizo uziziwa chifukwa pala ntenda chokuti uzinsisa libe yangu ziyamba lero ndelero ndema kage mbola ndimamende kukufufusa pa koso nafusa ndesama ndiyankha bwino ndi apa ndifuna ndiziwe kuti iwe ndi kuti uzisewera ma respect game sizikaza kuti mwe kuli kuyalwa ni milandu yopsa imene milandu yopsa ndikuti mistake majina wao ndo ndamba pakanthawi munamba kupanga pakanthawi okay nimeona ngati mwina mukungo yamba lero ndi lero kuti zakisawa wakisawa okay ndakumvani basi tipange masango mende kuzanthawi kuti munyamuke mukhale basi ino zatheka chino kisini kulumizana mabwana tuwana kuti anyamuka nthawi yachi okay unaja papa ndi pafupi ndipakato nditi zayendaso panjinga ndingofika pakwathu pa basa papo tizangoenda panjinga kuti zamange fast okay alright nditwase upange kuti mazozicheresera maprogram alo bino uchereseratu kumano kuziwa nanga siyo ndi ka 2 meter ndedi ifeti japo jalo pamene ifeti japo jalo pa 2 meter no asambira ni ndalama zimene zanthu osamvana bwino anthu makoza kubayana ni ndalama zimene zase andizwe zokuti pa 2 meter bwese ndati ngakawani kufesi zakhandika wani okay acha okay
Ndi pamene ati akapanga communication ndi anyamata wa chitetezo. Kwaimbira chitetezo iwonso mkhala ali kuti tilumikizana. Ndi anandiza kuti mupite mukasambe mukaje dilu imene tisewere nini usiku ndithu ngokhale ngati be mwa usiku. Ndati awo zitheka. Menemo nganisa kulakisa ati inali cha imene cha past 6 madzulo. Ndinanyamuka ndisanafike ku nyumba ndi pamene ndikalandiraso call ya madolo omwe acha. Bwanji guys akuti ayi bwana ndinakuona ni kuti ndikuchedwa chifukwa ine ndimakhala mankhamba 1 iwo amakhala kwa Holes. I think ni mafumu ogundana kwa mabende kutali. Ndi amati ati naona kuti mwina bwana aja akhoza kupangani release kuti auze na nyamata anyamuke tikumani. Ndi tinaona be kuti ndi nthawi kuno kutali pomanyamuka chanchani mwina akhoza kudanda kuchedwa ndi timapanga pang'ono pantanyamuka talowa mfumu yanuyi. Choncha anayamba kuyenda ndisana auze ananyamuka kumene kuja nkufika mfumu imene ni makhala. Ndiye mulipata kundoza kuti ndili pakuti kuti ndikupazi wana ngasimu muzima kwathu. Ndata okay fine. Hayi ndikuchabwino zibwerani. Ndinanyamuka kufika ku nyumba. Nditafika ku nyumba choyambirira sindabalika basi aba business ya ndalama ndi imene ikuchitika pamene pa anthu ndisiwe kuti agwidwe. Nditani naimbira no phone bwana tiye kuti ndiauze kuti anyamata aja atafika mulingo kuti ayenda nafika kodi ndiyenda nawo motani. Ndi pamene no ndikungochoka kuno kwati ndinakampeza nzanga amene ndimamulumikiza naye dilu chokumuza kuti ase dilu ija panopo yafika mulingo anthu aja abwera ali kwa Holes akhala kubwera mmozi muno ndi nthawi ina iliyonse ndikufuna kwangona ko yanga ine songoza kuti ndikufuna kuti tiatenge anthuwa. Ndi pamene ndizawa vuto palibe. Ndipo pita pamene amandiimbira kumanduza pamene iyo aliwo ndiyo janamuimbira sofona ase anyamata ajatu akuti abwe choka kale kwa Holes abwera ali mmozi muno. Ali serious ndati ndipo ali serious osali masewera. Okay chabwene ndi ready. Ndafika pa nyumba nyamata jabe mavuta mafoni. Ndikungofika ku nyumba nawo sakundiimbira kuti panopo ndi tafika pa trading yako anupa. Ile siyo kuti ndichite ati anduza kuti ndisambe ndije igwira pa get out. Koma kwa bwana tiye phone yawo sapezeka. Kuti anduze kuti kodi nde atake aja amene wati wagwira motani titani. Phone ati sina kugwire. Nditanda ndapa vuto palibe ndiimbire kwa chairman wa police community. So naimbira blaza aja amene ndi majeza naye nkulu apa phone yawo so nawo sina radi sina gwire. Chifuna kuchitika ndi chani ndi napeza kuti dilu ija pamene ndi ili ndine sopano man to man mwakumana nawo anthu aja ndili ku nyumba mmene mafoni sakugwira zaoneka kuti anthu aja ali iwo ndine sopano ndilibenso kuti ndilowera nawo palibenso amene angandithandize ngati kuti munthu amene angandithandize ndi kuti ndi uyu namuimbira kale phone nzanga amene ndimapanga naye plan koyamba invest anthu anemwe ali ku nyumba no sanafika ku nyumba kwa ine sakukudziwanso ku nyumba kwa ine abwera afika pa trading akudikira ine abwera konseko afika sopano malo afika on pa stage kuti akudikira ine ndifike sizikusowekaso kuti iwo andisake ine afika kuti iwo ndine tikumani. Ndafika kunyumba kunja ndasiya zimene natenga ziya nangosiya ndaimbira mafoni ya bwana tiye ndi wa police unit uja phone osapezeka. Nditani ndinali mbabe mtima kuti no ndikuyeneka ndinyamuke. Ndinanyamuka kwapeza madolo aja ndinapeza ali pa concrete inaje kwathu komweko. Ndafika yes guys yes bwana atakulandira ndata right. Ndinapeza kuti pali anthu 3 kamwana ndi azibambo awiri. Sina chileso kufusa nazo kuti business ya nditi ndinauza kuti guys tikambirani kuti ndizizwa kuti anthu ndi akamuna pongozuka pamene papa kuti akambirani ndine wina yanapisa nthumba nkutulusa phone atusa phone anayika nyimbo ndikuyika volume kumpasa mwana uja kumamvera iwo aja nkubwera kumakambirana ndine kuti zimetinga makambirani mwana ya Satani asamve pamene unazuwa kuti dilu sindikusewera ndi anthu amasewera ndi anthu oziwa. Ndaitana mwana uja ananda phone kumamvera nyimbo wakhala pamene napeza paja iwo ajati kuti I think mwina 5 meters away kuchokera pamene panali mwana kufika pamene naitanira kuti tikambirani. Ndi pamene ndinauza nanga sinazo kuti bwana tiye phone yawo sikupezeka dilu ndikupanga ndi bwana tiye nditani. Ndi pamene nauza kuti guys ino ndi akulu mabwera tikupita kopanga business so amene mwakuliramo uno usiku ina nthawi imene kugunda chamma imene chamma 8 ndati ndesi ndingangutengeni makulu ngati no mangoti tiyeni kuno kumene mukupita ndi musakuziwa makulu kwambiri ndino akulu ndi za business iso ndikupangazi ndifuna ndikuuzeni kumene ndikupita kopanga business chifukwa business ndikupanga tonse mukwanisani kuti masukira ine ndisakubisireni business ndikupita nayo kwa bwana tiye tiye angomano business ngapanga ninda ndamenewo pamene akati okay vuto palibe tiye ndita tipite ndati okay ndinanyamuka nawo pamene paja kufika pamene ndinayimika njinga ndi pamene akati ndinenda pamene nankhola kuti guys njinga ndi imodzi ife tili anthu 4
tiyenda bwanji ndi pamene waja mapanga chiganizo kuti bwanji mwangu siya njinga itende pansi ndadira ndikutali mukuzi wanga kuti sindikuziwa ndati chifukwa kuti simukuziwa mupanga chiganizo yenda pansi bwanji simungakatani simtingakafike kwatalika kwambiri ni nthawi yamene akati okay fine ndiye mutanda tokha ndipanga chiganizo ndimuimbire wa hayala azatitenge akuti okay chabwino wa hayala amene ndinamuimbira sanali wa hayala koma nali nzanga amene dilu yakuiziwa woyamba maziwa ndatiye woyamba ndi wachiwiri ndimalumikizana naye ine ndinamuimbira kuti ase kutitenga pano kuti nyama munthu mmodzi wasiya kwa tiye yangomano zikhala ndama zingati anangoti 25 na sawa iya kuziwa ndatoke bwera pompano kuti yende sana chede vin 2 minutes anapeza kuti watukira chifani pafupi ndi pa nyumba yake wafika ine ndinanyamula dira obweresa mwana ndi mwana uja nzanga yana nyamula uyu amene timalumikizana naye amene ndi sasa ana masasa masaka nsikayi tanyamuka pansi kumatani kumabwera titayenda pang'ono ndi pamene brother amene wawa tinatenga inaja dilu anabweresa mwanawo ndi pamene amafotokoza kumbali yawo machitidwe amene amachitira brother apapata chita bwino taziwana ineyo ma business wanda pangapo ndi anthu ena I think amachula maina ndapanga nawo akuti panchalo mukwaziwa ndi pofusafuna kuti nkhani ja izichedwa izikola ndikangofomera kuti ndikwaziwa amene amachula ndani I think ndima inaje pawati kunosana za chula maina kuti sinasungire kuti na season koma chidwi mafuna kuti chidwi chingobwera pa business imene yabwera biteke iwo ali mmanja mwa ife zinazo sini masungira chifukwa kuti ndikwaziwa ndikwaziwa msaone chonchi jamene jamike ndi mapanga ndine kulemera kwase kuja ndine chani kumankhula zambiri alright mmene muti kubwera kuno bulendo kuno ngebe ine mafusa abeziwiri start kuti koma mmene mukuonera ndikuti katundwa kuti ayi kuti kuja takambirana kuja wiki yamawa sitifika siku ngati dead ngati siku ngati lero tikhati nabweresa basi ukokobola singokhala ready nkhani aya ni drama ndati aya ni mabwana atu nkhani za drama so apa amakumasukirani kuni masukira somana kuti akumana katundu azibwera ndansika ndasakira nsika wapezeka ndikupita nawo kumsika akweneka masuke ngati kwa munthu amene wasakira nsika komanso akupita kunsika kuti andiuze kuti nsikawo ndikausangalase kuti anawo simasewera yayi azibweresa amaiziwa dilu ndipo akuti sikoyamba yayi amapanga okay chabwino mene mbangono ndi pang'ono ulendo kutani ukutha takhota kuno kwa tiye tafika nafika I think apo mayimika gali moto na magesi ndi vuto la magesi kwathu kuno kunalibe magesi ndi kuno kunali blackout so maraita anjingawo ndi amene anathandizira kwaonesa nyumbayi ataona ndikwaonesa so ya bwana tiye anandi confidence kuti apapa ndi kwa mabwana di business yateka ndati ndikunoko ndipo anyamata anali kisangalo kwambiri kuti business ita iteka ndipo ikuteka chimene chinandisangalasa bwana tiye chifukwa chomva njinga ija dilu ija pozo sokuta ndi vuto la phone sana chedwe koma natuluka atatuluka sizinthu zokuta kusayankha phone kwa tiyeku inaye kuti yazima magesi nali ndi vuto la magesi reason imene so I think anapereka kuti ndikhala ndi vuto la phone yanga muli 3% minthawi imene masiyana iwo ndi atiye ine kumapita uko ndi 3% I don't know ngati ingakoke kufika mu nthawi imene right atuluka atiye takulandirani Mr. Manjolo ndati okay atiye ndinanyamuka nawo anyamata aja tinakhala pakhonde pamene pakhala anthu aja atiye atipasa mipando takhala mene moti lingati anthu 5 ine uyuyu obweresa mwana kuchokera kuchikwawa mwanayu uyu amatisasansika plus friend uyu anatinyamula muzina la highlight ngati anthu 5 atiye a number 6 tinakhala pakhondepo ndipasa moni kuwapasa anyamata jamoni ndi pamene akanti fusa atiye kuti bwana Manjolo nthawi ino bwanji tiathamangire tati atiye ineto tabweresa business yanji naloza mwana ndati mwana ndeza mbiri ine sindingathe kufotokoza chifukwa ine ndiwongo kufikirani ngati kunsika ofotokoza ndaini yake amene ndi business ndi pamene akafotokoza kuti ndabweresa business bwana tiye anafusa business yanji akuti mwana ali apai mwana atamva kuti akutchulidwa muzina la business analira omvesa kisoni kwambiri analira bwana tiye anamulankhula mwana kuti iwe usalire ine ndimangogula munthu sindimamupha yayi koma kumugwirisa ntchito uzigwira ntchito iwe pano osati kukupha yayi mwana abe sizinamkhunzi analirabe kwambiri atalira mwana ndi pamene amafufuza abe anthu aja atiye okay pano popa mabwera malonda like ngati mene mabwereseramo timatha kuwabweza tikatengera chitetezo kuti mwayenda naye motani kapena chitetezo chili motani lese mwanayo ali ndi makolo ache akhala kumusaka inuyo sili kuza kuti mwayenda naye motani mwanayo kufikira kuti makolo ache akhoza kufufuza paka nkumulephera
inu osakugwira niponi osapezekapo inu ndikupeza kuti ife deal yatheka yathamwaso mati mwana wasowa ngamene akati ayi ife timapanga zimene sikoyamba uyu ndi wa number 5 kugulisa wa direct chonchi chimene timachita ngati mwana ipo nchosa kumena nchosa namuza anaenda kafika mati ku 5 atiye bwana tiye kwanga makawi kama za ku 5 kumizimbe kunchalo kwina kwachoko anamuza mwana kuti aenda upite ku 5 ndikakupeza kumene ndifanga kugulira zokudya pali kantchito kuti ukandikathandize kugwira koma nkagulira zokudya likadya zokudya akuti mwana uja pamene anaenda kuita naye kufika kumene kuja ndio amene anamutenga iye kuno ya bambo yake kuti akubwera kuzamtengera ku Blantyre abambo yake kuzamtengera ku Blantyre I know iyoyo inakhala njira imozi yomunyengerera mwanae wamuza kuti akakumana naye kunkhalango kuja akamuthandize ntchito ampase zakudya ndi wamupezano kunkhalango kuja anamusogoza mwana mwana uja afika kumene yepo mpeza pamene amamuza kuti ampanga panopo nde tizipirano kwa abambo yako ku Blantyre chabwino yomutengera mwana sopano siku nkhalango kumene amafuna kuja kufika ndi akuti anaenda naye kufika pa kuchoka naye kumene kuja kufika naye pasika mwina kumeneko zimenezo amafotokoza ndi mwana ofotokoza sopano uyo ogulisa funso lochokera kwa atiye kuti aziwe security yaje kuti ili motani chabwino kumene kwa atiye anafikako okay ndimafuna ndimvese line ya mmene iwe unatengera le mbali kuenda nawo kufika pamenepa okay so kufika kuno tafika kuno sopano ndi pamene ndimafotokoza pamene kuti tafika tapeza bwana tiye ndi pamene anatipasa moni kutilonjera ndi pamene tinayambano masamu a business kuti iwaja amasukebe popanga zimene zitinkadikiranso a police community kuti mwina afike so ndimanena kumene kwa atiye afotokozapo ndifuna ndifunse mafunso amene munakwanisa kuwafunsa anthu amenewo amene mwina iwo kuona kuti anthu amene ndiopsa apanga zinthu ndi zinthu ziti zinthu zoyamba 1 zinali zimene zoona kuti iwowa nditafunsa kuti katundu yakhala akupezekabe pamene akati yes apezeka uti akuti magrade onse mmene tinakuziyana muja wa Lubino komanso wa Chikuda ngati mmene tabweresera ma direct wanso ngati mmene wabwerera pamene iyi tizibweresa munthu amene anamutchula wakuchikwawa anatchula munthu mmodzi basi I think anatchula munthu mmodzi dzina I think isindu zanga ati bwana tiye ngati munakumbukira chifanso nanu munafusa anatchula right koma sindikuziwa kuti zina lonena kuti ife chidwi chathu chinali kuti tikugwira anthu amene amakhala ovuta kugwira timangomva mwina mu newspaper kuti zimachitika chani ndi chidwi chathu chinali kuti chinthu chidi tachilandira chatifika ife chidwi chathu chinali kuti tigwire anthu amenewa ndipo taagwira ndife chidwi chathu chinali mezi no matter kuti akutchula ndani koma ife chidwi chathu chinali anthu amenewa kuti taapeza lero afika mmanja mwathu taagwira amene wamangidwe ukanakhala wina ukanajoina business imene ndikovuta kujoina kongo nali kotheka koma pakutengera kuti kodi kujoina kundijoina panjira iti ndi business kuti sindikuiziwa kuti imatani komanso pakutengera kuti already business ndiyo kuti kuchosa moyo wa munthu ndi business yanji yone kuti uli ni moyo imene sokupanga ndio chosa moyo wa munthu wina inali yovuta abe ngakhale nakakhala kuti ndizokoma zotani ngakhale nakakhala kuti malo a business yo munthu kwadziwa koma ndiyo yovuta kupanga business imene chabwino tikusiyana mawu ako angakhale otani na kula chinyamata amene akuonera ngakhale amene amapanga business imene akuonera mawu amene ungapereke ndi otani mawu amene ndingapereke ndipereka mu magawo awiri ngati asale atatu gawo loyamba tili ndi boma limene mwina pologalamu iyi akuiziwa issue imene ayendera akuiziwa isatira bwinobwino pali zinthu zingapo zimene zimaoneka kuti chifukwa kwambiri nimamva kuti malamulo amafotokoza kuti thupi ndi boma moyo wache wa Mulungu kusenza kuti choncho ife ndi anthu amene timayang'anidwa ndi boma so mba issue ngati boma linapanga action yabwino ndi chikhulupiriro kuti mwina unchitidwe umene ungavute koma ine ndimakhala odandaula kwambiri kudandaula boma chifukwa ndi imene silimaonesa chidwi chifukwa ndilishuwa kuti anthu amakhoza kuziwa kuti kuli mfuti anthu amasunga mfuti ngati zimene anthu kwapeza nawo ma business koma amene apangira mu issue iyi yabwera ili pa wina sakuiziwa ingotha popanda action ina iliyonse mulishuwa kuti wina wake anakhala kuti wapezedwa ndingati imene napezedwera inemu angakhale olimbika bwanji kuti mwezifikeso potulusa nkhani ngati imene ndinatulusira ine ndinalimba mtima nkuitulusa iwo osanapangepo action ina nisanga zingathe ine ndinalimba mtima nkutulusa kuti ndipeza chifukwa ndinakangozisiya quite nzotheka ndiye pali anthu ena sakutheka kuti amapasidwa amabusiness ngati amapeza koma nkuwasiya malere osapitiza ngati ine pakutengera chidwi chimene chimaonesa boma mwina osatengapo gawo ngati imene zachitikira mapa nkukhala zili quite even olo ine osaonapo china chonse ngati ndagwira ntchito ni ndani angazalembeso ntchito ina angazalimbe mtima nkuzachita issue ngati ndachita ineyi koma ine asanaone china chilichonse chosintha kapena kuona kuti ine ndagwira ntchito azapezeka zachokera kuti azazisiya kuti apo lyakuti anapanga anafika nazo pati get out azazisiya ndi kuzisiya kumene kuyazapezeka kuti akwirira mwala panzere umene ungakhale kuti bweteka nthawi zonse
yes akanatha kukhala mwina mwana wanu yes mwa munthu wina wake kapena nzanga amene mwana ache kuchitidwa zimenezo nde pali anthu ena osati ine sindingakhala oyamba ndikupe kuti anthu angati amenewa ena anso anapezedwapo ndi zinthu ndizitunga kuti anapanga chani sanapange kanthu pakutengera kuti kodi zimatha bwanji ngati nkhani ingangotha kuti yatha basi no action muzokuti mchitidwe umene usungathe uzakhala kupitirira chifukwa ivi ngati ino ngati menda pangira pandatulusa olobwana tiye amene agwirira ntchito menda agwirira ntchito apa siku lina munthu wina nkubwera kuti ndabwera ngotha imene ngoti bwana tiye anagwira ntchito zikomo wapakamwa amene likunzi wa kuchitikayi bwana tiye watu basa azabweranso munthu wauza kuti ndapeza tiro yakuti bwana tiye tosazagwiranso ntchito azapindula nayo ja like ine wina atani